Gimana sih reaksi Elran saat dia tahu Mukoda bisa beli barang dari isekai? Hai, Lilre di sini. Hari ini aku bakal lanjutin cerita petualangan Mukoda dan tim nih. Di chapter sebelumnya, Mukoda kan ngasih tahu Elran kalau dia bisa beli barang dari isekai lewat toko online-nya. Dan jelas saja reaksi Elran waktu dengar itu super terkejut. Nah, di chapter ini Mukoda mulai jelasin ke Elran gimana caranya dia pesen barang dari isekai. Dia bilang bumbu-bumbu yang dia pakai kemarin waktu buat masakan paella itu semuanya dibeli dari toko online di isekai. Elran sendiri udah ketemu banyak petualang tapi belum pernah nemu orang dengan skill kayak Mukoda. Dia benar-benar gak nyangka kalau ada skill yang bisa buat beli barang langsung dari isekai. Mukoda lalu nunjukin langsung gimana caranya dia pesen barang. Erlan pun ngeliatin prosesnya dengan seksama. Begitu Mukoda selesai pesan, barangnya langsung muncul di depan mereka. Dan lagi-lagi Erlan dibuat makin kaget. Erlan bilang skill Mukoda ini luar biasa banget. Barangnya bisa langsung sampai dan bisa langsung dipakai juga. Phil pun nanya ke Mukoda, emang gak apa-apa kalau Erlan sampai tahu skillmu? Harusnya kan ini rahasia. Mukoda jawab, susah buat gak pakai skill itu selama mereka ada di dungeon. Jadi lebih baik dia jelasin sekarang sekalian. Lagi pula harusnya gak masalah kalau Erlan tahu. Karena Erlan itu cuma tertarik sama naga. Emang ya, Erlan ini obses banget nih kalau urusan soal naga. Tapi buat jaga-jaga, Mukoda tetap minta ke Erlan supaya skillnya ini dirahasiakan dan nggak diceritain ke siapapun. Erlan pun bersumpah kalau dia nggak bakal bilang ke siapa-siapa. Lagian dari awal Mukoda memang bukan orang yang bisa disembarangan diajak ribut. Dia punya hewan-hewan sihir sebagai familiarnya, punya stempel suci, bahkan ada surat dari kerajaan yang bilang kalau nggak boleh bikin masalah sama Mukoda. Menurut Elran, malah aneh kalau Mukoda nggak punya rahasia. Erlan juga nambahin, nggak mungkin hal ini dia ceritain ke orang lain, bahkan ke wakil ketua guild sekalipun, si Ugor. Setelah ngobrol selesai, Mukoda pun lanjut pakai barang-barang yang baru aja dia beli dari toko online. Elran nanya, emang barang-barang itu ampuh buat melawan undead? Mukoda jawab, barang yang dia beli dari SK itu jauh lebih kuat dibanding barang-barang yang ada di dunia tempat mereka sekarang. Terus, sebenarnya Mukoda ini beli apa sih? Ternyata dia beli pengharum ruangan dan penghilang bau. Dalam hitungan detik, semua bau di sekitar mereka kayak tersedot dan area itu langsung jadi wangi. Mukoda juga nyemprotin spray penghilang bau ke pakaiannya sendiri dan pakaian Elran. Seketika badan mereka jadi wangi. Begitu Mukoda nyium dan ngerasa badannya udah nggak bau lagi, dia langsung siap buat masak. Masak apa nih Mukoda? Dia masak nasi gulung daging orc. Baunya enak banget. Vel, Doraja, dan Elran benar-benar nungguin nih masakannya sampai matang. Di bagian terakhir, Mukoda nambahin saus di atas dagingnya. Makin excited lah mereka sampai rebutan nih. Nah, itu dia nih chapter 64 part 2 dari petualangan Mukoda dan tim. Seperti biasa, aku akan share lagi kelanjutannya kalau sudah ada update dari komiknya ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. See you next video. Bye-bye.